Já, góður áhorfendur, verið velkomin í Skýjum Ofar. Við sláum ekki slöku við, það annar dagur á skrifstofunni í röð. Við erum konir hér upp á hálendi Íslands, þar sem að Fisflug Reykjavíkur, meðlimir þaðan, hafa tekið vel á móti okkur. Það var ekki vandamál að ræsa þá menn, þeir voru konir hérna nokkrum klukkustundum undan okkur, klukkan níu. Og við skulum sjá hvað þeir segja gott, hvernig virkar Fisflug fyrir sig á Íslandi í dag. Come along! Já, við erum stödd hér með Agli og Árna, sælir drengir og takk fyrir að taka móti okkur. Sælir. Segjum mér, nú geturðu farið í einkaflugmanninn og öðrast þau réttindi með allir þeirri vinnu sem því fylgir. Af hverju fara menn í Fisflug? Þetta náttúrulega bara mikið einfaldara heldur en einkaflugið. Þar þarfst að fara í skóla í heila vetur og þú þarfst að fylgja öllum þeim reglum sem að gilda um flugvelli. Hérna erum við bara með grasflugvöll og þetta bara eins og vera þrívítar vélslega. Það þarf ekki að hafa mikið fyrir lífum. Því að sjálfsögur erum við námskeið en það ekki eins er upptætt í svona líkara svifflugi. Hvað eins og þegar þið ætlið að fara út að land og svona? Komist þið út að land í svona færð? Já, sko í sjálfum sér, við getum flogið í hverju sem er. Þetta veður sem núna ætlaði æðislegt, þessar vetrastillur eru betri heldur en að fljúga á sumrin þegar það hitaði strömmi, þá bara í honki-donk. Þarf að komast upp fyrir það til að losna við ókyrðina. Nú engin ókyrð, þetta bara meiri háttar. Maður klæði sig bara eftir því, þegar ég jöslaði gallan og alltaf engin miðstöð. Hann úti og þó ég sé inni, þá ég með sprungna rúðu. Þannig að ég í 40 hnútum bara þenni inni líka. Alveg menn. Segðu mér hvað komist þið langt á þessu? Já, við komumst alveg þangað til að vera bara bensínlaus. Og þá er hérna, þá dreifst á mótunum, þið lendið og labbið á næstu bensínstöð, eða hvernig já. Það? Já, yfirleitt lendum við nú áður. Áður að vera bensínlaus og kaupum bensín. Hvar lendið þið ef þið verið bensínlaus? Þið eruð ekki að lenda á skráðum flugvöllum eins og við einkaflugum? Nei, lendum bara við bensínstöðina. Hvað segja dælararnir hérna á bensínstöðinu þegar það kemur flugvél upp að dælu fjögur og óskar eftir fyllingu? Þeir eru mjög ánægðir með það. Öðruvísi? Já, já. Það er ekkit vesen, sko. Þið eru nánast eins og fuglinn. Þið lendið þar sem þið viljið og þurfið ekki einstaka sinnum að rölti til bensíni. Já, já. Segjum mér annað ekki, þið eruð konum með aðganga nýju svæði hérna aðeins austar. Hvað getið sagt mér frá því? Já, þetta náttúrulega, sko, á þessu svæði áttu að byggja. Raunverulega áttu að fara hér klukkan sko kortir í þrjú hérna í ágúst einhvern tímann. Meðan ágúst, þá áttu að fara hér. Svo skall þessi fína krepp á og við erum hér enn. Það enginn að byggja henni kringum okkur, þannig að ég held að séu kannski bara nokkur fluttir inn í nýja hverju sem er hinni með okkur. Þannig að við verðum trúlega eitthvað hérna áfram, en við erum hins vegar að byggja upp svæði, sem er nýtt svæði, á nýjum stað, sem er bara raunverulega hérna rétt hjá. Það er stærri flugbraut, það er svona miklu stærra svæði, ég held að sé 3000 stærra svæði og þar munum við verða með öll skýli og þetta er 150 manna félag, þannig að við þurfum alveg hauga skýlum undir allar flugvélarnar. Í dag eru hér á þessu svæði 20 flugvélar, það er að segja 20 fiss. Ég ger ráð fyrir því að leið og við stækkum, af því að það er svo mikið skýlis þurð, þar að segja við öll skýli eru full. Leið og fleiri skýli byggjast og þá munum við springa út. Við erum að stækka svona 30% á ári í dag. Þið eru menn á uppleið? Já, ég meina þetta er ódýrt sport, þetta er grassroot og við gerum helst allt sjálfir og þegar að svolítið sé gert þá kostar það lítið. Já, Fisflug er ekki einhverjum stundu að veitunum heldur fljúga þær líka á sumrin. En þeir tóku sér til nokkur félagar og Fisflug er ekkur og skelltu sér hringin í kringum landið á nokkur fisflug. Ég heiti Markus Jóhannsson.
kallaði grúsindrekarsmiður. Eins og þú sérðu þá ég á langflottustu græjunni. Þetta langflottasta og besta græjan. Ég með flottustu merkin, ég með flottustu plötuna, flottasta mótorinn. Bara þetta flottasta og besta græjan í flotanum, það ekki spurning. Og ég líka langbesti flugmaðurinn. Ég líka það bil að verða langelstur. Þannig að ég hlýt að vera bestur og flottastur. Af hverju ég að ríða sig ekki hugmyndu það? Þetta bara eitthvað sem að hefur blundað í manni frá bara barnsaldri. Frá því að man eftir mér fyrst þá bara var, snerist allt flug. Svo létt maður að bara rætast, líkt örvísi. Búin að vera í þessu núna í 20 ár. Þetta var náttúrulega mjög freistandi. Við flugum hérna í 200 hæð, bara sömu hæð og hérna selirnir. Við hliðin á kindunum. Síðan náttúrulega byrtist þetta gríðalega gat. Styrmir, hann náttúrulega fara að rífa í, en ég hélt á móti pinnanum, sko. Þannig hann gat ekki rifið í. Og svo endaði með því að hann náttúrulega var hann sterkari og við hættum við helvís gatið. Túristarnir höfðu gaman af. Það er ævinni séð svona útsýni. Við erum að fara í lofti hérna við Kanadasnjúk. Þetta er að fljúga alla jökulinn. Vestur á höfn. Þetta er bara þetta er dagurinn. Ég líður manns. Þetta er geðvegt. Ég heiti Ágúst Guðmundsson og ég fisflugmaður. Þetta fis var smíðað árið 2003. Þetta með tvíkingisvél, 65 hestöfl. Tökja sæta, auk þess eru með vara fallíf. Þannig ef eitthvað kemur upp á, þá getur maður tóið upp bara í handfangið og þá kemur fisið niður í fallíf. Í græjun erum við líka með 220 volta breyti ef það þarf að hlaða eitthvað á leiðinni. Tengjum líka hljómflutningsgræjur. GSM síman og allt við komið, þannig að við getum bara talað við hvern sem er, hvenær sem er og hlusta á tónlist á flugleiðunum, þannig að þetta bara hefði besta mál. En eins og sagði þá náttúrulega erum við miðstöð í græjunni og þess vegna er ég ekki galla, ég bara stutt erum að stutt blúsum. Það þarf ekki meira. Það var eitthvað grófur gangurinn í dag, þannig að við ætlum að aðeins að kíkja á kertinn. Allt lítur eða lút. Kannski þurrkiðu bara og setjuðu á í öllur. Þetta er eitthvað allt annað heldur en já, þyrluflugmanunum sem að hérna setja og bíða þegar það var fara að leika bensín. Bensínleiki, það þýr það að það kemur önnur þyrla hérna á bergarinn. Meðan við bara gerum þetta sjálfur, ekki spurning. Ef við förum hérna, kíkjum aðeins hérna og þá myndum við fara hér yfir. Það var einnig að hringja frá Vopnafjörði mig. Já. Það er þoka hérna við sko hellisheiðina. Ég flýg kolb, vél, tveggja manna, hlið við hlið. Þessi vél er keypt frá Danmörku. Og þetta er bara meira átt að skemmtileg græja, tekur tvo um borð og
og ég bara í skýjunum með það. Það verið að sækja núna nýja bolta, þannig að þetta fyrir leið. Eftir hressingu á kaldamönnum lukur strákunum svo hringnum og hjaldi átt á höfuborginni en allir voru sáttir eftir velhefnaða hringferð hringin í kringum Ísland. Þetta er kalt! Það er hætti gaman! Egil, segðu mér á þínum svona vetratöfum, er þetta ekkert kalt? Jó, það getur verið kalt. Já. Maður flýgur ekki mjög langt þegar svona 11 stiga frost eins og núna en það mjög gaman að flýgu í frosti það stillt loft og mótorun mun kraftmeiri ég gæti alveg flogið á Akureyri eða eitthvað alveg leikandi sko á þess að tanka Góðir áhorfendur, þetta var mjög gaman En ef þú tekur hanskan að þér í meira en 5 sekúndur þá ofkjálast puttanum að þér Nú þarf ég að hitta það Þetta mikið frelsi engin lofthræðsla og allt öðruvísi ella af flugi en við einkaflugumenn svona erum vanir Ég veit að það En gaman!